Voici l'histoire, comment le chagrin est venu au monde. Il était une fois, c'est ce que l'on dit toujours pour raconter une histoire sans détour. Il était une fois, au Rwanda, une chèvre qui gambadait dans un pré. Un matin, elle parle à la terre. « Terre, toi qui m'offres à manger, toi qui fais tout germer, toi qui donnes sans compter. Terre, si seulement j'avais un fils à aimer. » Quelques semaines plus tard, la chèvre sent la vie dans son ventre. Elle donne naissance à un chevreau. « Mon fils, sois le bienvenu. Sois fort, fort comme la terre. Mange, mon fils, mange. » Au lever du soleil, le chevreau se réveillait et disait « J'ai faim !» Toute la journée, au lieu de jouer, « J'ai faim !» Le soir, avant de se coucher, « J'ai faim !» Il n'était jamais rassasié. À force de trop manger, il devenait de plus en plus gros. Sous son poids, ses 4 pattes tremblaient, et un matin, il est mort, mort de trop. La chèvre était triste, elle n'osait plus regarder la terre. Le temps a passé. Un soir, elle parle au ciel. « Ciel, toi qui accueilles jour et nuit, toi qui sèmes soleil et pluie, toi qui rayonnes jusqu'ici, ciel, si seulement j'avais un fils à aimer. » Quelques semaines plus tard, la chèvre sent la vie dans son ventre. Elle donne naissance à un chevreau. « Mon fils, sois le bienvenu, sois fort, fort comme le ciel. Mais attention, ne fais pas comme ton frère, mange peu. Mon fils, mange peu. » Au lever du soleil, le chevreau se réveillait et disait « Je n'ai pas faim. » À midi, au moment du déjeuner, « Je n'ai pas faim. » Le soir au dîner, « Je n'ai pas faim. » Il ne mangeait presque rien. À force de peu manger, il devenait de plus en plus maigre. Il était si faible qu'il n'avait plus la force de se tenir debout. Ses 4 pattes tremblaient. Et un matin, il est mort, mort de peu. La chèvre était triste, très triste. Elle n'osait plus regarder ni le ciel ni la terre. Elle pleurait, pleurait, pleurait. Une fillette qui passait tous les jours à côté du pré l'interpelle. « Hé, la chèvre, je te voyais gambader en rentrant de l'école, mais depuis quelque temps tu ne cours plus et tu as l'air triste. »« Oh, fillette, j'ai eu 2 chevreaux. L'un est mort de trop et l'autre de peu. J'ai tellement pleuré que mes yeux sont des lacs à sécher. »« Oh, quelle histoire !» répond la fillette. « C'est un fardeau trop lourd pour toi. Ta peine, donne-la-moi. » La fillette ouvre son cartable, range la peine de la chèvre à l'intérieur, puis le referme. Elle le pose sur ses épaules. « Tu vois, ta peine, je peux la porter. » Et elle s'éloigne vers sa maison. Devant sa maison, il y a sa nounou. Nanou qui l'attend. « Fillette, quand tu reviens de l'école, tu es toujours joyeuse. Où as-tu laissé ton sourire ?»« Nanou, j'ai vu la chèvre dans le pré. La chèvre a eu 2 chevreaux, l'un est mort de trop et l'autre de peu. Elle avait une telle peine. Je l'ai faite mienne. Depuis que je porte cette peine, mes yeux sont des lacs à sécher et mes épaules 2 pierres fissurées. »« Fillette, tu es trop jeune, c'est un fardeau trop lourd pour toi. Ta peine, donne-la-moi. » Nanou ouvre le cartable et soulève tendrement la peine dans ses bras. « Tu vois ta peine, je peux la bercer. » Et elle part dans la cuisine en chantant. Le soir, la mère de la fillette entre dans la cuisine et voit Nanou qui se tient la tête entre les mains. « Nanou, quand j'arrive dans la maison, je t'entends chanter. Aujourd'hui, tu es muette. »« Madame, j'ai vu votre fille. Votre fille a vu la chèvre. La chèvre a eu 2 chevreaux. L'un est mort de trop, l'autre de peu. Elles avaient une telle peine. Je l'ai faite mienne. Depuis que je berce cette peine, mes yeux sont des lacs à sécher, mes épaules 2 pierres fissurées, mes bras 2 branches brisées. Nanou, tu as déjà tellement de travail, c'est un fardeau trop lourd pour toi. Ta peine, donne-la-moi. » La femme saisit fermement la peine et serre les poings. « Tu vois ta peine, je peux l'emprisonner. » Et elle monte se coucher. À la nuit tombée, le mari de la femme pousse la porte de la chambre. Il se couche près de son épouse. « Ma femme, quand je me glisse contre toi, tu m'embrasses. Ce soir, tu ne me regardes même pas. »
Écoute, mon homme, j'ai vu Nanou. Nanou a vu notre fille a vu la chèvre a eu 2 chevreaux, l'un mort de trop et l'autre de peu. Elles avaient une telle peine, je l'ai faite mienne. Depuis que j'emprisonne cette peine, mes yeux sont des lacs asséchés, mes épaules 2 pierres fissurées, mes bras 2 branches brisées et mes mains 2 fleurs fanées. Ma femme, je suis l'homme de la maison, c'est un fardeau trop lourd pour toi. Ta peine, donne-la moi. L'homme pose la peine sur sa poitrine. Tu vois ta peine, je peux la supporter. Et il se retourne dans le lit pour s'endormir. Le lendemain matin, l'homme travaille dans son champ. À midi, son fils vient le voir. Papa, d'habitude tu bêches ton champ avec vigueur, mais aujourd'hui tu sembles très fatigué. En une nuit, j'ai l'impression que tu as vieilli de 10 ans. Mon fils, j'ai vu ta mère a vu Nanou, Nanou a vu ta sœur a vu la chèvre. La chèvre a eu 2 chevreaux, l'un mort de trop, l'autre de peu. Elles avaient une telle peine. Je l'ai faite mienne. Depuis que je supporte cette peine, mes yeux sont des lacs asséchés, mes épaules 2 pierres fissurées, mes bras 2 branches brisées, mes mains 2 fleurs fanées et mon corps un linceul froissé. Papa, je vais t'aider. Le fils court vers la grange, revient avec un grand panier. Cette peine est un fardeau trop lourd pour nous. Mettons-la dans le panier. Je vais m'en débarrasser. Le voilà parti avec le panier, avec le fardeau, avec cette peine. Le fils marchait de village en village. Tout au long de sa route, en souvenir du premier chevreau, il prenait dans le panier une poignée de trop, la jetait sur le chemin. En souvenir du second chevreau, il prenait une poignée de peu, la jetait sur le chemin, et il chantait. Chemin, prends mon fardeau, poignée de trop, poignée de peu. Grâce à toi, mon corps est un drap de soie brodée, mes mains sont 2 roses élancées, mes bras 2 troncs de peuplier, mes épaules un large rocher, et mes yeux une flamme ravivée. Chemin, prends mon fardeau, poignée de trop, poignée de peu. Les chemins qui recevaient cette peine se transformaient. Parfois ils devenaient boueux, tortueux, sinueux. Parfois ils se recouvraient d'un tapis de fleurs. Quand les gens empruntaient ces chemins, poignée de trop, poignée de peu, venait en eux. Une chèvre a perdu ses 2 chevreaux, et le chagrin est venu au monde.